Häerzlech wëllkomm zum letzten Part vu Mario Kart 7. Haut spille mer de Spezialcup mat engem Charakter deen och rem nei derbäi komm ass. A bei mir ass och de Ben. Salut. Jo salut, nei am Sënn vun huet och e Spot endlech ergattert krut. E war am AKDS, deen hat jo schonn och eng Daseinsberechtegung, mee éischter wanns de d'Spill net has oder fir d'Missiounen wous de heiansdo mam Shy Guy kanns dann ronderëm fueren. Genau, deen war scho spillbar, awer nach net als feste Charakter am Roster dran. Muss natierlech hei soen, en huet hei Gott sei Dank nëmmen eng Faarf, net wéi dat op op der Wii U respektiv der Switch-Versioun dann gemaach ginn ass. Stëmmt. Mat ville Faarwen. Genau, do gouf et jo um Mario Kart 8 nach en DLC dozou an jo um DS war et éischter random ne wéi eng Faarf ee krut. Do woren halt alleguer déi Charakteren déi, also do konnt ee jo halt dat wéi huet et genannt Spillsharing gemat, also dass nëmmen een eng Kassett hat, déi aner waren dann alleguer Shy Guyen halt an de verschidde Faarwen. Sou mir fueren haut den Blitzcup 150 CCM natierlech. Ech denke mir leeën lass. Mam Cooper Cup fänke mer un. Och eng Streck déi wann een d'Fléie bekuckt net vill ze radetten huet, bis op déi eng Sprungschanz oder Höhl. An ech perséinlech fannen zwar hei déi Ënnerwaasserwelt ass jo net grad gegléckt gewiescht, weess net wéi s du dat gesäis. Nee absolut net, also do hunn se halt vill missten rëm limitéieren leider. Well fréier am Mario Kart Wii woren déi déi Roueren halt zou, elo sinn se op, dat heescht mer hunn elo eng Waassersektioun do. Se wollten et gutt probéieren, se hunn et gutt gemengt, mee du hues awer verschidde Kéieren a Krämpes, jo sou mam Hin an Hierbampen dann, wou d'Spill net eens gëtt. Wous de einfach mierks, d'Ënnerwaassermodien waren net ganz ausgeschöpft. Ja, se hunn halt déi beléiftst Strecken aus Mario Kart Wii, wéi et schéint, ran ze erabruecht an hunn do natierlech vill missen e bësse sträichen, leider. Mee et ass awer schéin ze gesinn, dass se do e bësse gekuckt hunn, wat d'Community gären hat fir Strecken. Ech meng, mir hate jo och schonn d'Kokos. Promenade. Ech falen erof. Gesinn ech emol dass du flott Kaart och do geholl hues mat denger Gurk oder was? Ja, dat ass de Kaktus. Kaktus. Bon, wann ech lo och hei kucken, déi Passage wou s de kanns fléien, ass natierlech awer e bëssen overpowered am Sënn vu wann s de Schwungkombinatioun hues, fliss de e gutt Stéckche méi wäit. Fir d'Shortcuts, fir d'Time Trial natierlech ganz interessant den Deel. Goung op der Wii net esou flott. An awer ass déi Passage am Waasser, déi bësse strange eriwwer kënnt. Ech gesinn elo den Metal Mario de Choc. An setzt natierlech genau do an, wou mer eroffalen. War emmer herrlech wanns de den am Online Modi op der Wii de Shortcut geholl hues zum Schluss duerch d'Waasser an dann de Schock komm ass. Ass och sou eng Anekdot déi s de permanent op der Map do hues. Streck. Dat ass grad wanns de d'lescht Kéier d'Item kriss eng wichteg Passage fir de Shortcut ze huelen. War eng riskant. Eng Red. An äh, lo mécht den Toad eis Problemer. Mee mir kréien nach den éischte Plaz. Okay. Ass bësse méi schwiereg gewiescht, wéi dat a mengem Testlaf wor. Mee bon, et ass trotzdem gutt ausgaang. Jo, elo si mer op Mario Kart Double Dash mat de Dino Dino Dschungel. Och eng ganz cool Streck. Huet och ëmmer déck vill Spaass gemaach. War déi lescht Streck, also eng vun de leschte Strecken an Mario Kart Double Dash halt. Hei ass natierlech wonnerschéi wann s de flitts an du renns an dem Dinosaurier säi Kapp permanent. Dat ass och e Gimmick. Hei hunn net vill ze bekloen, et ass just wann dann eng Passage mam Holz wou s de e bësse méi Schwieregkeeten hues mam Boost. Wat zimmlech enk ass. De Shortcut hëlt een och schrumles einfach, verléiers net zevill Zäit par rapport zum Deel an der Höhl lénkser Hand. Also dee kann ee schrumles huelen? Schrumles am Sënn vun du hopps e bëssen derduerch duerch de Sand. Okay, dat hunn ech éierlech gesot nach ni gemaach. Also et ass keng gréisser Differenz déi do op dech duerkënnt. Wat een awer nach ka soen zum Schluss, Hues jo dann déi 180 Grad Kéier quasi lénks, wann s de do och Shrooms schaffs oder richteg times, kanns de och do skippen. De gréissere Shortcut eben iwwert dat Gitter do, nennen ech emol einfach, huelen. Muss soen, déi hei Streck ass awer eng vun de Favorites vu mir aus, wat d'Dschungelstrecken ugeet, och wann ech elo dem Donkey Kong do e bëssen keng Éier erweisen. Déi hei hat e speziellen Touch, am Sënn vun du konns net richteg iergendwou erakatalogiséiere vun der Origine hier. Leeft bei dir gesinn ech awer. Jo, ech gesinn och d'Computergéigner huelen och de Shortcut ganz gären. A meng d'Liewe mol bësse méi schwéier. Also wann ech dech gi froen, wou gees du déi Streck duerch si erakaloriséieren an der Nintendo-Szene? Ech weess net, ob s du e Spill do giffs dofir fannen, wou wou d'Origine souzesoen Äh, kommt. nee, also wéi gesot, kéint Donkey Kong sinn, kann awer och grad esou gutt Yoshi sinn. An jo. Am Allgemengen mengen ech ass sou eng Welt nach ni an engem Spill virkomm. Grad den Dinosaurier meng ech huet an der Mario Kart Double Dash säin éischten Optrëtt gehat. Dono halt ëmmer sou bësse Cameo am Hannergrond gehat. Dat ass wierklech bedauerlech wat en eenzegen Optrëtt huet, wann en do déi ganz Zäit steet an stampfe muss. An uewe mam Kapp wackelt. Batteren Moment fir d'Dinosaurier-Fans fir Nintendo. Spiller. Sou, dat anert ass awer e bësse méi bekannt, wann net souguer am bekanntsten, nämlech e Schlachtschëff vum Bowser aus Super Mario Bros. 3. An doraus hu se dann eng Haasstreck vum Nintendo DS, géif ech mol behaapten. Ech mengen, jiddweree kennt d'Kanounen am Sënn vun d'Kugelwillis, déi der entgéint kommen. Deemno wéi s Pech de has, hues de wierklech deng Combo krut, am Sënn vu du krus permanent der der an d'Gesiicht. Ech ka mech um DS nach erënneren, do waren einzel Bots déi haten wierklech do esou e Rëckstand, well se Combo kruten déi ganze Zäit, net méi erauskommen aus der Kettereaktioun. Ja. Muss en awer loosse vum Design hier eng gelongen remastered Streck. Natierlech d'Kanoun gëtt da mam Gleiter erëm ersat. Soss fir de Rescht war do net vill falsch ze maachen, wann s de vum Nintendo DS iwwerhëls. Mierks eben och dat Handheld zu Handheld Remastered Deeler deene gutt gelonge sinn. Jo genau, grad vum DS op 3DS, dat sinn meeschtens Upgrades, während Wii op 3DS Downgrades sinn. Wann awer Voyage ass, dat ass elo keng grouss Challenge fir esou vum DS op den 3DS Remake ze maachen. Nee, e bësse Feinschliff gemaach. Do war mer elo vläit ze kritesch par rapport zu enger Wii. Ech muss mech grad op déi. d'Géigner och sou rausgesprong kommen. Dach, déi kommen och um DS. Du hues jo déi kleng ähm, ech komme net op den Numm, andeems der uewen um, um, äh, um Deel vum Schëff fiers. Ähm, déi Monty Maulwurf. Ma, voilà, Monty, ech sinn net drop. Ob déi och um DS-Deel waren? Äh, jo, déi waren do och drop. Just bësse méi creepy. Äh, déi woren do bësse méi, jo, komesch, pixeleg. Dach, stëmmt, déi waren drop, well du has och do Missiounen mengen ech ze maachen, fir déi ze treffen an engem Deel. Ja, genau, an do loung e Stär op der Säit. Wéi deen dohinner komm ass, ass mer e Rätsel. Wahrscheinlech an de Këschten kënnen och Kucke, jo, dat ass duerch d'Këschten, ass dat, jo. Dat hunn ech éierlech gesot nach ni gesinn. Ech hat do ëmmer Shrooms dran. Natierlech kuerz virum Zil ass och eng gäil Passage ëmmer gewiescht um DS fir do en Toad erof ze knätschen lénks eran. Ja, genau. Dat huet halt sou misse sinn. Ja, mam Bowser mam Toad ragerannt mat engem Shroom, dann ass den Toad geflunn. So, Läschstreck. Toad-Fans, dat huet misse sinn. Ähm, jo, Läschstreck ähm, ass bal hautzudaags op all Mario Kart vertrueden. Nämlech vum Super Nintendo d'Finall, nämlech de Regenbogen Boulevard. Ech perséinlech hunn do Versiounen, déi mer gefalen an Versiounen, déi ech absolut net gär hunn an dat hen ass eng vun deenen, déi ech absolut net gär hunn. Um Mario Kart 8 hunn se et tiptop geléist, do hunn se eng schéi Presentatioun gemaach an och d'Streckendeeler sinn zimmlech gutt gemaach ginn. Während hei, jo, si hunn halt déi al Streck geholl an einfach bëssen Mechanics ragebaut. De Klassiker war awer och net schlecht, mee halt och zimmlech kuerz, ouni 5 Ronnen ass ee schnell duerch gewiescht. Mee wa mer éierlech sinn, et ass wierklech eng Streck, déi ass ze oft rauskomm. A se ass ze einfach, dass dat geschitt net vill. Also fir eng Finall, alleng schonn um GBA ass eng Rainbow Road, déi vill méi challenging ass. An och déi vum DS war eng super krass Streck. Déi hat nach Ja, déi hu se Looping an warscheinlech eng alles. erageholl gehat wéinst dem Short, wéinst dem massive Shortcut deen se do fonnt haten deemools um Nintendo DS. Ah, okay. Du hues jo an der Kéier gemaus, de Loop gemaus an deem wéis de krut hues, hues Stëmmt, du ja. d'hallef Course geskippt gehat. Genau, genau. Waren se do e bëssen ze motzeg, mä d'Hoffnung stierft ni, datt do eng Kéier e Remake kënnt. Jo, dat ass dat, wat e bësse komesch ass, nämlech d'Rainbow Roads wëllen se net sou gär remaken. A wann se se remaken, dann hunn se et verbaut. Ech mengen d'Mario Kart 64 Streck, déi war jo Ja. esou e Problem. Ech An mengen dat Thema hate mer och ugeschwat. Dat ass bis haut net verziehen, mengen ech, als Mario Kart Fan, déi ze 3 Deeler just anzedeelen an enger Lap. En plus ass dës Streck mat engem DLC a Mario Kart 8 eragepatcht ginn. An do hätt een och kéinten d'GBA-Streck oder halt wéi gesot eng zukünfteg bréngen, wann et muss eng Rainbow Road derbäi sinn. Huet een alles net gemaach, et ass ee bei dëser Streck bliwwen, ass warscheinlech och déi spuersamst Method. Mee dann hoffen ech fir Mario Kart 9, dass mer do mat de Rainbow Roads erstaunt ginn. Sou, mir si fäerdeg, mir hunn tatsächlech déi 40 Punkte krut. Éischt Streck war e bësse problematesch, déi aner sinn schlussendlech gaang. A lo kucke mer, ob mer eis 3 Stären hunn. An haut gëtt de Part bësse méi laang, well haut hu mer och nach d'Credits virun eis. Ech mengen, du misst déi 3 Stären awer öffnen. Ech denken och. D'Spill ass dann awer nach e bësse gnädeg, also mat deenen 3 Stären ass et net sou wëll. Et sinn aner Deeler, zum Beispill den DS-Deel, do war et vill méi schwiereg fir déi 3 Stären ze Genau, kréien. do hu vill Facteuren nach ragespillt. Hei meng ech sinn et nëmmen d'Punkten, d'Mënz. An e bëssen anstänneg fueren. Natierlech koum d'herno zum Maakabaach-Deel komplett zum zur Lachnummer am Sënn vun du krus wann s de 4 mol Éischte gi bass, egal wéi quasi nogehäit. Do ass Genau. net vill gekuckt ginn, wat d'Zäit ugeet oder sou. Dofir ginn se jo online och net méi ugewisen. Sou, dat war et. Mir hunn déi 8 Strecken duerch. Lo gesi mer nach. Mengst du? Äh, ja, oh, freck, ja. An lo gesi mer nach, ween e bëssen do dru geschafft huet. Jo, an dann, Ben, deng perséinlech Meenung, wat ass dat do fir en Deel? Ass e gutt, ass e schlecht? Et war en Deel mat villen Erneierungen, et weess awer zu eiser Zäit, et war eng grouss Messlatte par rapport zum Wii-Deel, wou d'Leit sech vill erhofft haten an se sinn awer e bëssen enttäuscht ginn. Mä bon, wann s de Mario Kart Wii als Virdeel hues, ass et extrem schwiereg fir erëm do drun unzeknäppen, zemools mat engem Handheld. Dat ass leider de Fait an do huet d'Leit och, mir waren ze vill verwinnt. Mä awer wann ech mam Mario Kart DS Deel Verglach maachen, ass et e gudden Deel gewiescht. Genau, also jo, Mario Kart Wii ass natierlech den Höhepunkt vu Mario Kart bis elo gewiescht. Ech mengen dat Spill gëtt hautzudaags nach ëmmer gespillt an huet jo wéi gesot vill Leit begeeschtert, och mat dem Fakt dass d'Wii halt eng Casual Konsol war, dat heescht nach vill méi Leit hunn gespillt. D'Switch hëlt dat awer sou lues op. An jo, Mario Kart 7 ass menger Meenung no e gudden Deel. Si hunn eppes probéiert, net ganz ausgeräift. Am Deluxe huet een definitiv déi ganz Mechanics nach eng Kéier jo verbessert an besser gemaach. Mee den Deel huet wierklech Spaass gemaach, alleng dass een online konnt spillen zu 8, revolutionär fir den 3DS. Och déi First Person Ansicht déi mer hei gesinn, ech mengen déi hu mer elo d'ganz Let's Play net wierklech gekuckt. Dat ass lecker kuerz benotzt gehabt. mee dat Kuerz, ass awer effektiv- ech wollt se eigentlech e ganze Kapp fueren, mee ech hunn ni dru geduecht. Dat ass awer och nëmmen e Gimmick gewiescht. Mee am grousse Ganzen ass et halt fir den 3DS en Spill wat den 3DS mengen ech am Mario Kart Beräich gutt representéiert huet. Bis op d'Charakteren, déi woren e bëssen sou lala. Do huet ee bëssen experimentéiert, ass net sou gutt bei de Fans ukomm an huet een dann am nächsten Deel verbessert. Ech menge mir hu keng Bienekönigin méi, kee Wiggler méi. Déi sinn all degradéiert ginn an zu Autoe ginn. Dat ass wierklech e Graff an d'Toilette gewiescht, deen Nintendo scho laang net méi krut huet mat der Beiekönigin. Dat wäert e Meme bleiwen. Wa se eng Kéier zréckkënnt, ech mengen zwar net, wa mer éierlech sinn. Jo, och bei de Strecken, wéi scho gesot, do huet ee vill gekuckt, wat d'Fans gär hunn. Et huet een awer och leider vill Strecken, déi ech lo mol perséinlech gär hunn, mee ech weess och vu villen aneren, déi se gär fueren, sinn ausgelooss ginn. Mee ech mengen d'Sortiment ass ganz gutt. Ech mengen et huet een dat Bescht geholl fir den 3DS an wat d'Technik halt bruecht huet. Ja, fir de Rescht. Ja, ja. Erik, wann ech dech ënnerbrieche, wa mer éierlech sinn, den Switch-Deel kënnt am Fong mol eng Kéier am Drame vun engem Mario Kart-Deel, wou einfach all Streck spillbar ass, remastered ginn ass. Ja, genau, dat ass och sou eng Idee. Natierlech méi, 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 méi en heavy Deel, mee dann wär wierklech dann e gudden, vläit Ofschloss, wa mer éierlech sinn, nach 100 Mario Kart-Deeler wäerte gesinn an Zukunft. D'Tendenz geet éischter zum Nee. Ja, Nintendo ass do jo selwer schonn. 9 ass jo nach guer net komm. Mir gesi lo Mario Kart Tour, dat gëtt zwar nëmmen esou en Side-Title, also éischter en Spin-off. An jo, natierlech, ech mengen och d'Traditioun mat 16 Strecken, also 8 neier, 8 Cups nei, ach, wat hunn ech haut domadder, 4 Cups nei an 4 Cups mat Retro-Strecken ass och net méi esou. Ja, déi hu se gebrach um. DLC Switch Deel. Ja, dann Strecken ze wiederhuelen, dat wor och laang Zäit net erlaabt, mee mat Mario Kart 8 ass dat och gebrach ginn an jo, yep. Sou en Deel steet eigentlech net méi am Wee. Sou, mir sinn duerch. Dat wor Mario Kart 7. An jo, ech hunn alles gesot, wat ze soe wor. Ech denke mir sinn fir haut fäerdeg. An mol kucken wat eis demnächst sou am Beräich Mario Kart op dësem Channel erwaart. Ech soen Merci fir d'Nokucken, Merci fir déi déi live dobäi woren, Merci un dech Ben fir all Part sech Jo, Zäit ze merci dat ech huelen. konnt dobäi sinn. Mario Kart 7 ass flott dat mer dat sou eng Kéier konnten hei och presentéieren. Aus der Siicht vun TL war et vläicht elo kee grousst Spill am Sënn vun Aktivitéit, mee et huet awer och zu eisen Zäiten dobäi gehéiert. An domat verabschide mer eis haut. Ech wënschen Äech dann nach e schéine Feierdag muer. An jo, da gesi mer eis mat engem weitere Projet iergendwann zeréck. Bis dann, ciao. Ciao.